Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, petang, siang, sore, malam untuk kalian yang baru nonton di channel Lucky Watadosa. Ini kita ada knalpot over, yaitu Rajia ataupun review dari knalpot ini. Dan kenapa alasannya? Mari kita tonton bersama-sama. Baca. Sebelum lanjut untuk review ataupun Rajia knalpot ini, untuk kalian ya apa salahnya untuk di like, komen, dan subscribe. Karena channel ini akan menuju 5 juta. 5 juta, 1000 ataupun 1 juta saja tembus untuk wilayah Riau. Ataupun YouTuber. YouTuber, mati kali. YouTuber Riau pertama yang mencapai 1 juta subscriber. Oke. Kalau ngomongi asal-usul knalpot ini berasal dari Jepang. Dari sini nampakkan made in Jepang. Harganya lebih murah yang pertama. Dan kualitasnya tidak kalah dengan Noripumi juga. Tapi yang disayangkan, bahannya ini masih stainless biasa. Dari pertama kilat dan sekarang menguning. Masih kalah jauh ataupun kalah bagus dari Noripumi Roket 4 titanium dan Roket 4 stainless. Kalau bahannya itu stainless asli dan dia menghitam, tidak menguning. Kalau ini menguning, jadi kurang bagus lah kalau misalnya agak lama. Baca. Dan di sini yang kusuka dari over ini, las-lasannya rapi. Pokoknya rapi kali lah, tidak kalah dengan Noripumi yang lain. Dan juga sini sambungannya cuma 2 potong atau dua belah. Ini dilepas. Jadi ini, jadi pokoknya 2 lah, 2 sambungan. Tidak ada namanya kayak kawat-kawat gitu ataupun penahan-penahan yang lain. Tapi ini mirip dengan RV1 Shorty. Kelebihannya ya ini ukurannya lebih besar, leherannya ini kalau nggak salah entah 30 entah 32, pokoknya lebih besar daripada Noripumi Roket 4 stainless ataupun titanium. Kalau itu cuman ukuran 28. Dan kelebihannya dari knalpot ini juga, mau yang model baru ataupun model lama ada megaboomnya. Tapi kalau misalnya Noripumi ada yang megaboom, ada yang enggak. Yang model baru enggak ada megaboomnya dan model lama ada. Kalau ngomongin harga, lebih murah daripada Noripumi Roket 4 stainless ataupun Roket 4 titanium. Kampung kau. Over ini di harga 17 ataupun 18. Kalau misalnya di Jawa bisa lebih murah paling. Ini di Riau ya harga sekitaran segitu, 1718. Dan kurang lebihnya itu saja. Dan kita akan tes soundnya ataupun suara dari knalpot over ini.